Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir, foila cúrut aijjar hóboror surhí. Uttor Arkanot militari ókkole zulum gorát asé Ruáingga ókkolor uore. Ruáingga ókkolore címa sára ottasar gorédde híyanot ferecani zahér goijjé Iuropiyan Parliamente. Arkanot Ruáingga ókkolore zulum gorédde híyanolla guccá zahér goijjíl de híyane dam raikké Malaysia. Duk fai sáhara loito zadde Ruáingga ókkolore théli diyat asé Bangladecór border guarde. ASEANor foreign minister ókkolore aros gorí boyan no manni olaiyé ERC. Ruáingga ókkolor mosálar uore Iran adde Indonesiar toskara. Arkanot Ruáingga ókkolore zulum gorédde híin bon goríbar dabi loi Irelandor rajdánit goijjé hortal. Bidecór hóboror surhí. 3000 lóti manúic háli goijjé Fuk Aleppo cóorottú. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibolla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror kúlasa. Tomburur kiyambongot gelde 13 tarikor din dol foijja militarir dhaái uggúa góli farat olfatare guli mari morotfuaingínore farattún niyolai di baade maiyafuaingínore ek zagat dola gorí félai. Maiyafuain hínore militari ókkole beizzoti gorí baade 17 bosóijja de 19 bosóijja dui bóinore thani loi zai gór ekkánot gólai militari ókkole burai goijjé buli farattú hoiyé. Dola gorí raikkíl de maiyafuain hínore beizzoti gorí baade binna hátta baze eri di félai militari hín kiyambongor fukfarar uzu gilgói. Militarir dhaái híbiye 12 tarikor dino Ziyong Halit ek dhoilla torika loi ancto zon maiyafuaindóre burai goijjíl de asé. Endilla militari ókkole hár ekkán farat góli maiyafuaindóre burai adde ottisar gorát asé buli Arkanottú foittó ekdin hóbor hoóat asé. Uttor Arkanot Bormar militari ókkole Ruáingga ókkolore insaniyoti sára zulum gorí baade guli mari gór-duar furai di, ziyata manúic oinot furai di, maiyafuaindóre burai gorí mari féledde híyanot Iuropiyan Parliamentottú murhai ferecani zahér goijjé. Fúañti fúañti Ruáinggar uore gorédde ottisari hínore bon goríbolla Bormar hókumotore hoiyé. Ar ze manúiccíne Arkanot militarir ottisar cói no fari Bangladecót sáhara loibolla zar hítarare Arkan cánti no ón foijjonto wafes no dibollayó Bangladecór hókumotore aros goijjé. Arkanot asé de Ruáingga ókkolore Bormar hókumote honó fisar sára foittó ekdin mari féledde híyan loi Malaysiar hókumote demonstration gorí Bormar uore gorom hotá hoil de híyan ASEANor hélaf goijjé hoi Bormar hókumotor torfóttu tonkid goijjíl. Arkanot Ruáingga ókkolor uore Bormar hókumotor fous ókkole bekanuni hámla gorí koum furai féladde híyanolla aijja Ruáingga ókkol Malaysia, Thailand, Indonesia, Bangladec adde duniyar kuna kuna sai giyé goi, ziyán ekkán ehón fura ASEANor mamala boni baade oinno decór mamala uddá boinné. Bormaye Ruáingga ókkolore gorédde obisaror muhálef Malaysiar hókumote awaz tullíl de híyanor zoriya ASEAN dec ókkolottu mitinor entezamor elan gorá foijjé de híyan Malaysiaye Bormar uore guccá goijjíl de híyanor dam buli Malaysiar hókumotor torfóttu hoiyé. Arkanot militarir zulum ottisar ar bordac gorí no fari kessú maincé foran basaibólla hoi Bangladec zargói de hítarare Bangladecór BGBye uiththó no di wafes firai di félar. Nafdoriya farai Ukiyar bordarottu Bangladecót gólibolla kucíc gorédde 54 loi 96 zon Ruáinggare Bangladecór BGB ókkole wafes gorí diyé buli BGBr zimmadar ekzone ekerar gorí hoiyé. Oktoboror 9 tarík lóti Uttor Arkanot asé de Ruáingga ókkolore militariye sairó dhákottú gíri rakí uácca tiracca mari féledde híyanor babote Borma mojbur ói ASEANor foreign minister ókkolor mitin daikké, ziyánore duniyaiye bála nozore dekér. Uttor Arkanot militari ókkole insaniyoti sára zulum gorí 1500 uore gór furai di félai, 40,000 uore manúic begór gorí félaiye. Militari ókkole zulum gorédde híyanor fura sóbut loi insani hókkor dhái ókkole Bormare hoileyó Aung San Suu Bashir hókumote manibólla razi no. Aiyédde 19 tarikót Arkanor mamala loi ASEANor mitin dhakki de híbat házir óibo de ASEAN decór foreign minister ókkolottu Bormar miçá hotát dhufi no zai húciyari saáte ekkán mozbut fáisala goríbolla gelde hailla European Rohingya Councilor torfóttu boyan no manniyolai aros goijjé. Iranor president Hasan Ruhani adde Indonesiar president Jokowi Iranor rajdháni Teheranot dola óilde ottót hoekkán mamalar uore mocora goijjé de héçe bútore Arkanot soledde mamalare cántir saáte hál goríbar mocora yó goijjé. Iran adde Indonesia OICr membar hísafe Arkanor mamalare mozbutir saáte dóribo buli mitin furai baade president Ruhaniye riportar ókkolore hoiyé. Dunú lidaror mocorat taalim, hás harbar adde rosomor uore mili ham gorí zaibar ettefak óiye. Háftar cúrut Irelandor parliamentor muúntu cót cót manúic dola ói Rohingya ókkolore zulúm gorédde hín bon goríbolla adde Rohingya ókkolor sáñti asé buli hoi demonstration uggúa goijjé. Demonstration híbat Bangladeshi Rohingya ókkol adde Burma Action Ireland mili Rohingya koum furai féladde hín bon goríbar abas tuillé. Ar ehón soledde insaniyoti sára ottisaror hálotor uzu Irelandot diyan firaibálla yó saiyé. Ahérittu Irelandor parliamentot boyannama ekkán pec gorí demonstration hótom goijjé. Bidecór hóbor. Siriyar Aleppo cóor fura Basharor kobzat aibólla 3000 lóti manúic fuk Aleppottú háli gorí diyé buli Red Crossor elan goijjé, zeçé hoyek bosór lóti larái soledde accíl. Mara bon goríbar ettefakor tole hátiyar wala adde am manúic ókkol zaga eri dibolla razi óiye. Manúic duñra diyé de hín baade yó cóoror oinno elaka ókkolot aró 50,000ttún aró bicí manúic asé buli UN e húciyari gorí di hoiyé. Ar vision sóiya ókkol beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.